Ibihe vyiza kuri mwese banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri ino mboneshakure mukunda muri benshi Shiramatsiko TV n'umwanya w'amakuru agezeko ariko aragarukwako cane, aho tugiye kugaruka ku ngingo imwe rudende ivuga kuri General Arenguiyome Bunyoni ndetse n'umuryango wiwe. Kuri ubu ngubu ibintu vyakomeye. Hyacinthe Bunyoni ni umukenyezi wa General Arenguiyome Bunyoni amurwaje mu bitaro i Gitega. Kuri ubu ngubu nawe nyine yahejeje kurogwa, ameze nabi. Abakunzi b'umuryango we murakwiye gusenga bikomeye cyane kuko ari kukuka kanyuma. Ni mu gihe General Arenguiyome Bunyoni nawe arwaye aremvye, ariko abagenerali bariko baramusabira yuko General Arenguiyome Bunyoni nk'umuntu yakoreye igihugu igihe kirekire yakagombye kuba ajya kuvurizwa hanze, kuko ubugwayi bwiwe ntago bushobora kuvurirwa mu bitaro vya Gitega. Muri ano makuru turaza kubabwira byinshi duhejeje gutohoza mu masoko yacu co bikoze ibintu birakomeye cyane. General Arenguiyome Bunyoni ku bwa mbere yavuye mu ibohero rya Gitega ku rw'indwara ikomeye cyane asanzwe arwaye, igakubitirana n'ibijanye n'ifungwa ryiwe ku buryo budasiguritse kandi ku buryo bwa torture ungene nyine afunzwe. Byaratumye uburwayi bwiwe bwiyongera, aza kuvurizwa mu bitaro vya Gitega. Mu bitaro vya Gitega habaho ikintu cyashoboye kutamenyekana, arimurwa. Birashoboka ko ari umutekano wiwe wari ubangamiwe ndetse n'uburyo acunzwe, aho bivugwa yuko ngo yari no kugerageza gutoroka kugira rero mu bitaro vya Gitega yaragwariye habanza hatunganywe neza ndetse n'umutekano wizerwe ko ashobora kudatoroka. Babaye bamwimuriye i Bujumbura mu bitaro Kira Hospital, kuko ngo n'ubusanzwe n'indwara yararwaye mu bitaro vya Gitega bari kumufasha bikeya, kuko ntaco mu bitaro Kira Hospital bari kumufasha, mu bitaro vya Gitega batari kumufasha. Nibwo yajyanye gikubikubi mu bitaro vya Gitega maze aba aravurizwayo, ubwo yari kumwe n'umukenyezi wiwe n'abasanzwe bajejwe umutekano, abakozi b'iperereza ndetse n'abandi bakomeye cyane. Nibwo yabaye yimuwe kugira ngo hategurwe neza umutekano, kuko Perezida Evariste Ndayishimiye yiketse yuko hoba hari abajenero bashaka gucikisha General Arenguiyome Bunyoni. Aho General Arenguiyome Bunyoni yarari ntiyavuga, bamwe bavuga yuko ari kukuka kanyuma, ariko bamwe n'abandi bakavuga yuko ari uruyeri rukomeye cyane ko General Arenguiyome Bunyoni yaba yarakoze ivyo vyose kugira ngo abone uko atorokeshwa, ariko umugambi ntiwagezwe ko. Ibihangange vyariko bisaba Perezida Evariste Ndayishimiye ko yoja kuvurizwa hanze, kuko bijanye n'ubuzima bwiwe bitifashe neza. Bamwe n'abandi bariko baribaza ingene biriko biragenda. Hyacinthe Bunyoni umukenyezi wa General Arenguiyome Bunyoni ameze nabi, bivugwa yuko yahawe ishano ubwo yari mu bitaro Kira Hospital i Bujumbura. Kuri ubu ngubu nawe bakavuga yuko amagara yiwe ameze nabi, arashobora no gutanga umucanshe wiwe gucikana, dore ko bamwe n'abandi babona ibiriko biraba kuri General Arenguiyome Bunyoni, babona yuko ubuzima bwiwe burahabi. Intambara zirakomeye cyane. Reveriyano Ndikuriyo ivyo bintu yabijemwo, avuga yuko uko General Arenguiyome Bunyoni ariko aragirwa nawe nyine bishobora kumushikira bivanye n'indyane zikomeye cyane ziri hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Reveriyano Ndikuriyo munyamabanga mukuru umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD. Ibintu vyakomeye cyane, ntawuzi uko ino ntambara iri buze guhera, ariko nk'uko twari twababwiye yuko turi buze kubabwira ku bijanye na General Arenguiyome Bunyoni n'umuryango wiwe, nico abamushigikiye n'abagenerali bahoze muri CNDD FDD bariko barasaba Perezida Evariste Ndayishimiye ko General Arenguiyome Bunyoni yatezurirwa maze akaja kuvurirwa hanze y'igihugu, dore ko General Arenguiyome Bunyoni nubwo yaranzwe mu mabi menshi, hari na byinshi yoba yarakoreye igihugu nk'umunyororo agomba
kubahirizwa agateka kiwe maze akavurwa mu gihe bikomeye, aho abajenerali basaba yuko General Ngiyome Bunyoni yaja kuvurizwa hanze, ariko ku mukenyero wa Perezida Evariste Ndayishimiye akabona yuko aramutse ajanwe hanze ashobora gutegura ikintu gikomeye canke agatoroka, aho yavuze yuko General Ngiyome Bunyoni abashije kuvugana n'umukenyezi wiwe ashobora umukenyezi we kuvugana n'abandi bajenerali bagapanga ikintu gikomeye cane, aribwo Perezida Evariste Ndayishimiye yashiraho abajejwe umutekano ndetse n'abakozi b'iperereza benshi kugira ngo barabe ibiriko biraja mbere mu bitaro vya Gitega, dore ko Perezida Evariste Ndayishimiye atizera ubwo burwayi bw'uyo mujenerali asanzwe azwi ko amayeri menshi nk'umujenerali, aho bivugwa yuko General Ngiyome Bunyoni yoba yarateguye no gutoroka, ariko nanone Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse n'abamushigikiye bakaba barikanuye. Ibiriko biraba ngaha mu gihugu c'u Burundi, haba umugambwe CNDD FDD canke mu bihangange vya CNDD FDD byaba bifitaniye isano na General Ngiyome Bunyoni. Umukenyezi wa General Ngiyome Bunyoni yoba yararozwe nande, yoba arwaye iki muri kino gihe, aho bivugwa yuko amagara yiwe abangamiwe ku rugero rwo hejuru. Vyose nyine tugiye kubigaruka ko muri ano makuru, icuka ca coup d'etat. Turaza kureba nimba koko General Ngiyome Bunyoni yarafise umugambi wa coup d'etat, turaza kureba ivyo yagirijwe aho kuri ubu ngubu bigeze, turaza no kubabwira ku bijanye n'ukugene yagiye arajyanwa mu bitaro yimurwa ndetse n'ivyoba vyari vyinyegeje inyuma. Mu gusozera turaza kubabwira ku bijanye n'uburwayi bw'umukenyezi wa General Ngiyome Bunyoni, Hyacinthe Bunyoni, kuri ubu ngubu amagara yiwe amerewe nabi, ariko hakavugwa umutegetsi akomeye ko yoba ariwe yamuroze. Turaza kubabwira aho muza no kuraba ku masanamu turi buze gukoresha canke twakoresheje muri iyi nkuru, mukaza kubona ibintu bitangaje kandi biteye ubwoba twahejeje gukura mu masoko yacu biriko biravugwa kuri uwo muryango. Ico bikoze abasenga barakwiriye gusenga, kuko ibintu biri kuba ngaha mu gihugu c'u Burundi ni ibintu biteye ubwoba, kandi ni ibintu bivugwa yuko bitateze gushitsa igihugu ahantu na hamwe, kuko birateye ubwoba kandi birababaje, aho bamwe n'abandi babona yuko CNDD FDD yoba igiye guhera nk'ifu y'iminjira. Mbere yuko tugaruka kuri ivyo vyose nyine mu gutangura no makuru, tubanze tukwibutse ko wewe waba utarafyonda kuri s'abonner canke se subscribe, wabanza ugafyonda ko kugira ngo uzurabana natwe mu nkuru n'ibiganiro twama twatambukishije kuri nombonesha kure mukunda muri benshi Shiramatsiko TV. Reka dutangura no makuru yacu kuri ibi ngibi bikurikira, nk'uko nari mbejeje kubikubwira. Koko General Bunyoni yarateguye coup d'etat. Iki ni ikibazo abarundi benshi babandanya kwibaza kuva ku wa gatanu z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2022, kuva ku wa kabiri z'ukwezi kw'icenda umwaka wa 2022, aho Perezida Ndayishimiye yamenyesha ko hariho ibihangange mu butegetsi biriko birategura gutembagaza ubutegetsi bwiwe. Akagira ko atanga akarorero ka Maconsho, umwami Mwezi Gisabo yari yahaye vyose ariko agashaka intebe y'ubwami. Abarundi bagumye bibaza uwo Maconsho mushasha uwo ari we. Twabwira yuko ayo majambo yongeye kuyari yavugiwe mu masengesho aheza ukwezi mu ngoro ya CNDD FDD kuwa 25 Myandagaro umwaka wa 2022, aho havuzwe ko atamahasa asangira intebe y'uburongozi, ko ihasa rimwe ryorindira irindi rigapfa canke rigaheza ikiringo. Perezida Ndayishimiye nawe yari yongeye koko Imana yamubwiye kwirukana indongozi z'indyarya. Ikurwa rya General Bunyoni mu bushikiranganje bwa mbere risa niryemeje abarundi ko Bunyoni ari we Maconsho yariko aravurwa. Mugabo utubazo kwabaye twinshi cane, abafashwe bashaka gutembagaza ubutegetsi buba bakorerwa iki, nimba yarabeshewe naho bizogenda gute, mu gihe bivugwa yuko arenda gucikanira mu
nyororo w'akagagazo Perezida Evariste Ndayishimiye yamushizemwo, kuri ubu ngubu bikaba byatandukiriye n'umuryango, umukenyezi wiwe akaba yarozwe muri ya nkuru nyine twababwiye turuze kugarukako. Ukuri ku mugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye kuko amasoko yacu abivuga. Hari ikintu cihuta muri kino gihe, abarundi barizera cane ijambo rivuzwe n'umukuru w'igihugu ko yavuze ko hariho ibihangange bishaka kumutembagaza. Abarundi benshi baravyemeye, ariko baratangazwa n'ingene gushika ubu abo bantu bashatse gutembagaza ubutegetsi badashirwa ahabona n'ivyemezo ko vy'ukuri bashatse gutembagaza ubutegetsi. Jenerali Ngiyome Bunyoni kubwiwe wenyine ndetse n'abo bamufatanye harimwo Desire Uwamahoro, umukuru w'umutumba Mubone aho yari yahungiye, abo bantu ntago bashobora gutembagaza ubutegetsi ubwabo. Cizwi nuko ubutegetsi iyo bugira ngo butembagazwe haba harimwo abategetsi benshi bavyinyegeje. None Jenerali Bunyoni yabapfa na Perezida Evariste Ndayishimiye ko yashatse gutembagaza ubutegetsi? Ni bande baba bari bafatanyije mu gushaka gutembagaza ubwo butegetsi? Turagize iminsi tubabwira amakuru ya Reveriyano Ndikuriyo ndetse na bene Sogo, no kuvuga abahora begukira Perezida Nkurunziza, aho kuri ubu ngubu basigaye barangajwe imbere n'umukuru w'umugambwe uri ku butegetsi Reveriyano Ndikuriyo. Mbere begukiraga Jenerali Ngiyome Bunyoni, ariko kuri ubu ngubu biboneka yuko agatima k'urwanko ndetse n'ihangana koba kasubiye kuvyuka, aho ibintu vyasubiye gukomera cane hagati ya Perezida Evariste Ndayishimiye ndetse na Jenerali Ngiyome Bunyoni, ndetse n'abajenerali bashigikiye Bunyoni babwira Perezida Evariste Ndayishimiye ko agomba kumutezurira akareka akaja kwivuriza hanze. Ariko ikibazo kikaba cyasubiye gukomera kuko n'umukenyezi wa Jenerali Ngiyome Bunyoni kuri ubu ngubu yadukiriwe, akaba yahawe ishano. Kuri ubu ngubu abamwegereye bakavuga yuko ibintu vyakomeye cane ko ashobora no gucikana mbere y'umucance wiwe, abana biwe umwe muri bakaba ari we arwaje se na nyina. Ibintu biriko biratera ubwoba bamwe n'abandi. Igihe cyose abantu bafashwe bashaka gutembagaza ubutegetsi, reka tubibutse yuko bahagarikwa bakajanwa imbere y'ubutungane, naho boba ari abakuru bakomeye barahagarikwa. Perezida Domitien Ndayizeye n'uwahoze ari icegera c'umukuru w'igihugu Alphonse Meri Kadege yarahagaritswe muri 2006 bagirizwa ko bateguye guhirika Perezida Nkurunziza. Mu nyuma vyahavuye biboneka ko cari ikinyoma gikomeye cane. Nimba koko Jenerali Bunyoni yarateguye gutembagaza ubutegetsi bwa Perezida Ndayishimiye, abarundi barakeneye ko ajanwa imbere y'ubutungane akisigura. Nta muntu ategura gutembagaza ubutegetsi wenyine. Nimba Bunyoni yarabikoze, hariho abo babikoranye. Hategerezwa kuba amanama ategura itembagazwa ry'ubutegetsi, hakaba no kurondera uburyo amahera, ibirwanisho, kwitunganya bujanye n'umugambi. Ivyo bintu nimba vyarabaye nibijanwe mu butungane, ukuri kuje ahabona, kuko Jenerali Ngiyome Bunyoni ntago ivyo bintu vyose yariko arabikora canke yari kubikora wenyine, hamwe n'umukuru w'umutumba wa Mubone aho yari yapfungiwe, ndetse n'abandi biboneka yuko atani ingufu bafise cane nka Desire Uwamahoro kuri ubu ngubu nawe apfunzwe. Jenerali Ngiyome Bunyoni koko yashaka gutembagaza ubutegetsi wenyine. Kuri ubu ngubu ibiriko biraba birateye ubwoba. Abategetsi bakomeye cane basaba Jenerali Evariste Ndayishimiye ko yatezurira Bunyoni akaja kuvurirwa hanze, ariko Ndayishimiye akaba yikeka yuko abo bategetsi nyine baba bagira ngo bahungishe Jenerali Ngiyome Bunyoni. Kuri ubu ngubu hakaba haratanzwe ishano ku mutambukanyi wiwe Sente Bunyoni. Iryo shano ngo akaba yaraririye i Bujumbura
mu bitaro Kira Hospital aho yungururijwe giturumbuka, ariko nanone ngo kwari ugutegura ibohero rya Gitega aho Bunyoni apfungiwe, kuko hari hamenyekanye umugambi wo kuza bagaterura Bunyoni maze bakamuhungisha bariko barategura Perezida Evariste Ndayishimiye kuba bamutembagaza ku butegetsi gihutihuti. Amakuru adushikira avuga iki? Reka tubanze tubibuke ibyabaye kuri General Arenguiyome Bunyoni mu gukurwa mu ibohero rya Gitega gihutihuti akajyanwa Kira Hospital aharogewe umukenyezi wiwe Aisente Bunyoni. Gihutihuti General Bunyoni yasubijwe mu bitaro bikuru vya Gitega akuwe i Bujumbura mu bitaro Kira Hospital, ariko nanone ivyari gukorwa byari byarangiye. Imodoka zine zirimo rusehabaniha no kuvuga ambulance Toyota Land Cruiser V8 ijanye umukenyezi wiwe Aisente Niyonkuru, pickup y'igipolisi na community double cabine y'iperereza nizo zamusohokanye hafi isaha 8 z'umurango zimukura ku bitaro Kira Hospital vy'i Bujumbura. Amasoko yacu ku bitaro yatwandikiye icyo gihe ko batazi iyo Bunyoni ajanwe kubera yasohowe gikubikubi, ariko inyuma y'amasaha 2 arenga gato abari Gitega baratumenyesheje ko agarukanywe kuri Hopital Regionali ya Gitega. Amasoko kuri Kira Hospital avuga ko batigeze babona icari catumye General Bunyoni yimurirwa kuri ivyo bitaro. Ayo masoko yari yatubwiye ati twebwe ntitubona icatumye Bunyoni bamuzana ngaha, ingwara yiwe iboneka cane kihamuka canke ingwara yo mu mutwe. Bunyoni ntavuga kandi ntakora muvoma nimwe, aguma aryamye. Ingwara isanzwe asanganywe ni diabete, iyo nayo ntaco tubona coba cari cahindutse catumye bamuzana. Abaganga barapima ibipimo bakandika ivyo batoye, ariko rero hariho abandi baganga bizewe na Ndayishimiye bategerezwa gusuzuma ikintu cose abandi baganga baba bakoreye Bunyoni. Vy'ukuri ntituzi ikintu kinyegeje muri bino bintu. Hashoboka ibintu bibiri: Bunyoni we nyine yashobora kuba yanka kuvuga n'impaka, aho ntituzi igiharuro coba kirimwo canke aragwaye rwose. Ku rundi ruhande ubutegetsi bushobora kuba bwamuzanye kugira agerageze gutoroka hama bace bamurasa, kuko hano ibijanye n'umutekano wiwe ntabwo vyakomejwe cane. Ibishatse yotoroka nkuko nyine amasoko muri icyo gihe yabivugaga. Bamwe n'abandi bakavuga yuko impamvu umutekano wiwe utagajijwe byagaragara yuko bariko bavuga yuko Bunyoni acitse canke atorotse ashobora kuraswa maze dosiye igahera. Hashoboka ibintu bibiri nyine nkuko babivuze. Ikindi mwomenya nuko naho yabaye avuga atana kimwe gikomeye, yavugaga nabiwe mu cumba agwariyemwo, yararwariwemwo arwajwe n'umukenyezi wiwe, ariko hagumyeyo abapolisi 3. Bunyoni ntashobora kuvuga n'umukenyezi wiwe, baguma bacunzwe amasaha 28 kuri 28. Ico leta bizwi nuko ngo yoba yarigamije yuko Bunyoni ashobora gutoroka maze agaraswa, ariko nanone ibyo ntivyabaye. Ikindi bamwe n'abandi bavuze yuko Bunyoni kutavuga yoba ari umukenyuro uhambaye cane. Andi makuru akavuga yuko Bunyoni yoba yarungururijwe Kira Hospital i Bujumbura kugira ngo hategurwe Igitega, kuko vyikekwa yuko hari abashaka kumutorokesha bamukuye kuri ivyo bitaro, kwari kugira ngo bubake inzego z'umutekano zihamye, bashire amakamera aho hose ku buryo ibikorwa byose bihabera Perezida Evariste Ndayishimiye azaba ariko arabikurikirana. Abajenerali kuri ubu ngubu bariko barasaba yuko General Arenguiyome Bunyoni yavurizwa hanze kugira ngo babone uko bamutorokesha, inyuma yo gusaba Perezida Evariste Ndayishimiye ko yareka Bunyoni akavuga
akavuriza ubu hanze nk'umuntu yakoreye umugambwe CNDD FDD agakorera n'igihugu nubwo hari byinshi yagiye adakora neza ariko agatezurirwa nk'umujenerali kuko bose nyine batera. Ivyo byose Perezida Evariste Ndayishimiye yaravyanze ariko abona yuko mu gihe umukenyezi wa General Guillaume Bunyoni yaba afise amagara mazima ashobora kuvugana nabo bose maze bagategura ibintu bikomeye, dore yuko ibintu byose burya umugabo ashaka gukora umukenyezi wiwe byinshi ababizi, akaba yagendera ku makuru General Guillaume Bunyoni yoba yaramuhaye mbere yaho, maze bakaba bakorera akabikabishe Perezida Evariste Ndayishimiye, dore ko no muri kino gihe atari mu bihe byoroshe ubwo ariko aranyinyurana n'ibihangange na General Guillaume Bunyoni. Muri ivyo bitaro vya Gitega rero kubw'amasoko yacu irakuwa kujyana Kira Hospital ubwo yaragwajwe n'umukenyezi wiwe, umukenyezi wiwe akaba yarahawe ishano, kuri ubu ngubu akaba ari ku karago agwaye bikomeye cyane nkuko mwabibonye ku masanamu. Kuri ubu ngubu bamwe n'abandi bakabona yuko umukenyezi wa General Guillaume Bunyoni atagikozwe ashobora gucikana, kandi ko acikanye na General Guillaume Bunyoni ngo bari bwo rupfu rwiwe kandi rubi kandi rubabaje. Abagenerali bariko barakora iki? Reveriyano Ndikuriyo arashikamye kandi arabushitse, bivugwa yuko ashobora kwitenga Perezida Evariste Ndayishimiye, ariko n'abegereye Perezida Evariste Ndayishimiye bavuga yuko Perezida Evariste Ndayishimiye nawe aticaye ariko araca ku biti no ku mabuye kugira ngo akure ko Reveriyano Ndikuriyo ndetse n'abandi bose bavuga yuko bari mu iragi ry'umwisi Pierre Nkurunziza, uwo bavuga yuko General Guillaume Bunyoni ashobora gukira, ashobora no kuvuga amabanga yose azi ku rupfu rw'umwisi Pierre Nkurunziza, urupfu rwavuzwemo na Perezida Evariste Ndayishimiye, ari byo bibona bituma Perezida Evariste Ndayishimiye atemera ko General Guillaume Bunyoni ashobora kubaho, ndetse n'umukenyezi we ko ashobora kuba yaramenewe ibanga ku vyo bahoze bakorana. Ibintu biri buze guherera he? Kudeta iraba hakurwaho Perezida Evariste Ndayishimiye canke arikura ko abakeba biwe bose? Umukenyezi Hyacinthe Bunyoni, umukenyezi wa General Guillaume Bunyoni we ariko arazira iki? Mu kandi kanya turaza kubabwira amakuru menshi ariko aravugwa cane ico bikoze, bamwe n'abandi babona yuko ku mpande zombi zihanganye bitari buze kwijana ko umwanya n'umwanya ikintu gikomeye cyane kandi kibi gishobora gushika. Biraza kugenda gute? Mu kandi kanya tumuze gukurikira andi makuru turiko turabatohoreza kuri ibyo byose. Bibe byiza kuri mwese, nivyo ndabipfurije.